Hai, selamat petang semua. Kembali lagi kita dalam rancangan Cerita Dulu Bah bersama dengan saya Suzy sebagai host kamu untuk episode hari ini. So guys, hari ini kita ada seorang tetamu jemputan. Dia bukan berasal daripada Sabah tapi dia berasal dari negeri jiran kita yaitu Sarawak. Sebelum saya memulakan cerita bersama dia, mari kita minta dia kasih kenal diri dia sendiri dulu lah. Dipersilakan. Oke, hai. Oke, Hai. nama saya Nurtuli N dan boleh panggil saya N saja dan saya berasal daripada Sarawak. Saya berumur 23 tahun dan saya merupakan seorang pelajar di sebuah universiti di Sarawak. Oke, Oke, terima kasih Natali ataupun kita panggil dia N sajalah untuk perkenalan ya, singkat tadi. Dia ini berasal daripada Sarawak, dari Kanowit, Sarawak kan? ya betul. Oke, Kenal ya. so dia punya cerita hari ini ataupun tema cerita yang si N mau kongsi adalah tentang persahabatan. Jadi kita akan sama-sama dengarlah dia punya macam mana perjalanan persahabatan dia sama apa konflik yang berlaku. Jadi apapun mari kita kasih mula cerita kita. Kita mau tanya si N, apa sebenarnya yang berlaku dalam persahabatan dia beberapa tahun yang lalu? Oke, oke. Untuk berapa tahun yang lalu tuh, saya saya memang apa tuh dilahirkan dengan orang yang banyak persahabatan, banyak kawan. Hmm. Tapi sejak dan tahun yang seterusnya, saya dipindahkan ke kelas lain dan saya merupakan satu orang saja. Sebab semua kawan saya di kelas sebelah dan saya dipindahkan ke kelas lain. Di kelas yang baru tuh, saya rasa macam apa nih macam sunyi, tiada kawan, macam tuh. Lepas Hmm. tuh, disebabkan saya selalu bersendirian kan, jadi adalah seorang kawan ni saya panggil dia si A lah kan. Okay. Ah. Terus si A ni dia mendekati saya macam macam tanya, kamu balik nanti dengan siapa macam tu, pergi kantin dengan siapa macam tu. Dari yang kalau kami berlimpas ni kan kami akan sama macam ni, hai, hai begitu kan. Dari hai Hmm. hai hai yang terimpas macam tu kami menjadi rapat. Kami menjadi rapat, kami buat apa yang kawan rapat sebuat tu lah macam kongsi cerita, hmm, buat kongsi makanan, semua minuman tu. Saya tunggu dia balik, dia tunggu saya balik macam tu. Kami buat apa yang kawan rapat saya buat lah macam tu. Hmm. Jadi saya rasa bersyukur lah sebab kenal dia kan masa tu. Saya rasa dia telah apa? Telah mengubah kehidupan saya yang sunyi kepada kehidupan yang ceria semula. Saya tidak rasa macam saya bersendirian lagi sebab dia ada untuk saya macam tu. Saya sangat berterima kasih dengan dia. Dalam persahabatan kamu tuh kan masa tuh kamu form berapa? Tingkatan berapa? Tingkatan empat yang kami rapat, tingkatan 4. Oh, tingkatan 4. Jadi dalam kamu sepanjang kamu jadi kawan tuh kan kau kan ada share yang kamu ada masalah. Jadi apa Ya, perasaan kau masa kamu dalam situasi ataupun dalam masalah tuh? Apa perasaan yang kau rasa? masa kami ada masa itu, saya kenal dengan dia dari tingkatan 4 Hmm. sampai tingkatan 6 atas macam tu. Masa masuk tingkatan 6 tu kan adalah masalah sikit macam apa? Saya cemburu. Dia ada Ah. kawan lain, dia ada kawan yang baru dan saya macam dipinggirkan semula macam tu. Jadi saya rasa macam sedih, cemburu, apa? Marah lah macam tu. Masa tu saya cuma nak marah, marah, marah sebab dengki. Hmm. tapi tapi ya saya boleh merasakan dia apa dia menjauhkan diri dari saya macam tu. Itu yang saya rasa masa masa tu dia macam menjauhkan diri, dia lebih senang dengan kawan baru dan saya sering diabaikan. Pernah satu hari tu masa ini sebenarnya macam masalah kecil tapi besar bagi saya. Masa Hmm. tu saya nak pergi tandas dan dia Ah. tidak inginkan. Beberapa minit selepas tu kawan baru tu ajak si A ni pergi tandas dan dia terus setuju. Masa tu saya rasa macam mau menangis sebab tiba-tiba diabaikan macam tu. Jadi saya rasa macam mungkin sedih lah diperlakukan macam tu sebab dia kata dia tidak nak tapi apabila satu tu aja dia terus nak. Ah,
Jadi macam dia lebih pentingkan kawan dia yang baru tuh lah kan. Yes. Jadi kau Baik. pun rasa macam kau dilupakan sebagai Iya kawan yang betul. duluan kenal dia. Iya betul. Macam itulah. Macam saja abaikan, dilupakan. Macam dia lebih bahagia dengan orang yang baru. Kau pernah bagi tahu dia kak, terus terang kau punya perasaan tuh dengan dia. Contohnya, kenapa kau lebih pilih dia daripada saya? Kau pendam Ah, saja sendiri. saya diam-diam aja. Dia buat saya macam itu, saya diam-diam aja. Sebab saya tidak nak besarkan masalah kan kononnya. Jadi saya diam-diam. Dia pun tidak tahu yang saya rasa diabaikan macam itu. Sebab Hmm. sejak kejadian itu macam hubungan kami macam terlampau macam orang asing. Macam saya tidak Hmm. berapa kenal dia, dia pun tidak berapa kenal saya. Macam dari yang rapat terus jadi yang sangat tidak rapat macam itu. Kami tidak apa, saya tidak bagi tahu dia apa yang saya rasa dan dia pun tidak tanya apa yang saya rasa. Dia tahu melalui muka saya. Sebab muka saya kalau saya sedang marah kan Ah. terus muka saya ini auto yang menakutkan macam itu. Yang kalau saya sedang sedih pun nampak. Sebab muka saya memainkan peranan. Jadi saya rasa dia tahu. Tapi mungkin dia mengambil keputusan untuk tidak ingin tahu. Kalau boleh tahu berapa lama kamu punya keadaan ataupun situasi begitu yang macam dia tidak layan kau, kau pun macam tidak ambil peduli sudah sebab dia abaikan kau begitu. Setahun. Tingkatan 6 Setahun atas. Ya, lama iya. sampai Terus tingkatan 6 itu tingkatan 5 kah? tingkatan 6 atas. Oh, lama juga oh. Iya. Jadi sepanjang tempo masa tuh kamu memang langsung tidak bertegur kah ataupun bertegur tapi cuma yang macam orang asing yang Iya, baru berjumpa. iya betul kok yang orang asing berjumpa tuh. Kami masih Hmm. satu tempat duduk juga, masih tempat duduk yang sama. Cuma macam dia saya macam tuh. Kamu duduk berseblah. Iya dari tingkatan 4 Oh, sampai akhir. Iya, jadi awkward kami lah tuh duduk masa kamu bersebelah. duduk. Kalau dalam contohnya dalam kelas kan kamu duduk satu meja bersebelah. Jadi awkward lah tuh masa belajar. Kau tidak tegur dia, dia tidak tegur kau. Tapi kami dulu mas duduk empat Oh empat bukan yang macam dua-dua tuh. iya, tapi dia di sebelah saya. Depan tuh ada kawan dia yang baru tuh, macam Hmm. tuh. 4 orang. Jadi yang kawan baru dia tuh kau tidak pernah tegur juga. Pernah yang itu saya pun kawan juga, tapi macam tidak rapat lah juga kan. Sebab kan dia macam saya, masa itu mungkin saya saja yang rasa, tapi saya rasa macam dia coba menjauhkan saya dengan kawan saya tuh. Macam dia tidak berapa suka saya macam itu. Mungkin saya mungkin saya saja yang merasakan begitu. Biasalah Hmm. kan. Oke, Tidak. jadi berdasarkan apa yang kau cerita tuh, jadi masalah di sana sebenarnya komunikasi kan? Maksudnya Yes, komunikasi. kau tidak berani luahkan apa yang kau rasa macam kau sebagai kawan rapat dia terasa dengan sikap dia dan begitu juga dengan dia. Ya, kami dua tidak berkomunikasi dengan baik. Oke. Sebab saya tidak meluahkan apa yang saya rasa dan dia pun tidak tanya juga. Jadi masa itu macam ego masing-masing lah, macam saya pun ada ego saya sendiri. Saya tak akan bagi tahu selagi dia tidak tanya macam tuh ya. Dan dia pun mungkin juga rasakan macam tuh. Dia tak akan tanya saya kalau saya tidak mulai dulu. Mungkin macam itulah yang kami rasa masa itu. Oke. Oke, sebelum kita masuk dalam mungkin orang bilang klimaks cerita, kita berehat dulu sebentar. Kita tengok iklan ini sama-sama. Kita akan kembali selepas ini.
Oke, kita kembali lagi bersama saya dalam rancangan cerita dulu Ba, dan kita masih bersama dengan tetamu jemputan kita daripada Sarawak untuk meneruskan cerita dia. Tadi dia sudah cerita tentang persahabatan dia yang ada masalah, macam mana dia orang dulu rapat, tiba-tiba jadi hubungan dia orang jadi renggang. Jadi kita mau tahu juga kan apa sebenarnya apa konflik yang berlaku dalam orang punya persahabatan tuh. Kenapa boleh jadi renggang ataupun jauh lah. Jadi kita tanya lah sama si N, apa sebenarnya konflik yang berlaku N? Sebenarnya yang berlaku tuh uh, mungkin perasaan perasaan dengki, Hmm. cemburu lah. Dengki tuh terlampau jahat kan. Cemburu Ya. lah, macam cemburu. Uh, apa disebabkan kan kami selalu bersama-sama buat Hmm. kerja sama-sama macam tuh. Tiba-tiba dia ada yang lain macam tuh kan, dia macam aneh lah juga kan, dia kan yang selalu menemani saya tiba-tiba tiada. Waktu saya pelukan dia pun dia tiada. Dulu dialah satu orang yang paling cepat, yang kalau saya ada masalah dia yang akan laju tolong saya macam tuh. Hmm. Tiba-tiba yang sejak kawan dia datang tuh, kawan baru tuh yang datang tuh, awal tuh saya dapat terima yang oke lah, mungkin kami tiga lah, mungkin kami tiga akan menjadi kawan rapat macam tuh. Awal dia tuh saya tidak berapa cemburu lah juga. Awal tuh saya dapat terima yang ada kawan baru, happy lah kan. Hmm. Tapi beberapa minggu lepas tuh macam saya sering diabaikan. Saya sering diabaikan. Mereka dua pergi sama-sama. Kalau makan mereka dua pergi sama-sama. Kalau pergi perpustakaan pun mereka tidak ajak saya. Selalunya kami akan pergi bertiga macam tu. Hmm. Macam saya perlahan-lahan ditinggalkan. Saya perasan hal itu mungkin mereka juga tidak perasan sebab terlampau happy dengan hubungan baru kali kan. Hmm. Ya macam tu. Pas tu masa hari sukan pun mereka buat saya macam tu juga. Macam yang saya tidak berapa penting macam tu. Macam macam saya sering dikena tinggalkan macam tu. Lepas tu mereka mereka cakap kamu sudah makan macam. Sedangkan mereka sendiri yang tidak ajak saya macam tu. Sepatutnya kami pergi Ah. sama-sama. Tapi entahlah, mungkin saya terlampau cemburu kali ataupun mungkin sebenarnya mereka dua memang tidak nak kawan dengan saya macam tu. So yang menyebabkan saya Yang menyebabkan saya mengambil keputusan menjauhkan diri dari dia adalah masa kami ada satu kerja khusus di tingkatan 6. Uh, ini kalau sekarang saya ingat nih memang lucu lah, memang kanak-kanak dulu kan, memang Hmm. sikap tidak mantang macam tu. Jadi saya happy lah juga, macam hubungan kami baik juga, tapi rupa-rupanya itu merupakan akhir macam akhir dari kerapatan. Terus macam yang tidak kenal langsung tuh. Uh, kan ada kerja khusus. Jadi saya dengan dia ambil gambar sama-sama. Saya dengan dia Hmm. ambil gambar sama-sama macam tu. Happy lah saya kan. Oh, kawan saya sudah kembalikan macam tu. Tapi lepas tu saya lihat dia sendiri yang padam gambar saya di handphone dia. Entah kenapa saya terlampau emosi, sangat macam terlampau terbawa-bawa kan. Hmm. Teringatlah keesokan paginya, Cun-Cun juga uh, ada pertukaran tempat duduk kan. Kami Ya. keputusan apa pergi tempat duduk yang lain. Saya tidak nak satu meja dengan mereka lagi macam tu. Saya pindah tempat duduk. Lepas disebabkan saya di sebelah dia tu, saya ingatkan dia nak ajak saya balik lah. Saya ingatkan dia nak pujuk saya. Rupanya saya satu orang je yang rasa begitu. Dia terus ajak kawan dia yang tu duduk di sebelah dia. Jadi Hmm. saya rasa, oh, oke. Okay. Oh, begini kalau buat saya kan macam tu, saya rasa, oke, oke. Macam tu. Jadi saya penuh macam emosi lah, sangat terlampau kan. Sedih juga. Esoknya pun saya masih berharap dia dia pujuk saya macam jumlah duduk dengan kami lagi macam tu. Tapi tidak, memang tidak. Dan tidak bercakap dengan satu sama lain. Memang dia betul-betul, kalau dulu kami limpas hai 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 macam tu. Hmm.
Sekarang kami limpas zup macam tu je kan, macam berlalu pergi. Macam dia ni angin, saya pun Macam angin. macam orang asing. Iya, sangat-sangat macam orang asing. Dan saya macam tidak kenal dia. Kami pernah satu tempat duduk tinduk pun dia selalu pergi rumah saya, tidaklah selalu kan, tapi adalah juga macam kami sering tidur bersama macam tu, makan Hmm. bersama macam tu. Sekali dia macam limpas pun macam tidak kenal, rasa macam sedih lah. Bila dengar cerita kau pun macam memang kalau macam kita ada sudah kawan rapat and then kita tiba-tiba hubungan kita renggang, memang perasaan tuh akan berbeza. Maksudnya kita akan rasa awkward dengan orang itu walaupun dulu dia pernah rapat dengan kita, mesti ada sesuatu yang hilang kan. Iya Jadi betul. saya paham perasaan kau En. Jadi kau ada rasa menyesal kah ataupun kau rasa itu berlaku sebab salah kau ataupun sepenuhnya salah dia ataupun salah kamu dua-dua sebab ego? Uh, Kalau tanya saya yang sekarang, Mm-mm. saya sangat menyesal sebab saya kehilangan seorang sahabat Hmm, dan macam dia mempengaruhi hubungan persahabatan saya pada masa depan macam tu. ya. Dan setiap kali saya berkawan dengan orang, saya, saya harus mengingati diri saya, jangan ego, jangan ego. Dia bukan Hmm, milik kamu, kamu bukan betul, milik dia macam tu. betul. Jadi saya berterima kasih juga lah sebab dia telah buka mata saya supaya saya tidak terlampau berharap bahwa kawan bukan satu orang aja. Kawan ini dia Hmm, boleh pelbagai kawan ya, macam tu. Kan betul. udah saya ingatkan dia sebabkan dulu saya cuma ada dia macam tu. Mungkin saya pikiran sempit masa tu. Saya sangat-sangat menyesal juga. Kalau dari segi salah, mungkin saya rasa macam salah saya juga. Tapi macam salah dia juga. Macam Dua-dua ego. ya kalau waktu itu saya rasakan sepenuhnya itu salah dia. Kalau yang Hmm, sekarang nih, saya rasa kami dua sama-sama salah. Dia tidak bercakap dengan saya tidak bercakap dengan saya macam tu. Macam dua-dua yang salah. ya betul juga lah. Sebab kalau mau cakap kawan, kawan bukan satu kan di dunia macam yang kau Ya. cakap. Jadi kita boleh jumpa lagi ramai orang, orang-orang baru. Jadi kalau dia betul-betul mau kawan kita, dia akan stay. Ya. Walau apapun yang terjadi, dia akan stay, kan? Ya. Oke, Tapi dia jadi ambil keputusan untuk tidak stay. ah, iya betul. Ada juga yang kalau dia memang macam tidak selesa ataupun tidak nyaman dengan kita, dia akan lari juga lah. Maksudnya dia akan cari kawan yang baru. Jadi macam mana Hmm. kamu punya untuk soalan terakhir lah. Macam mana status hubungan persahabatan kamu sekarang? Kamu masih berkomunikasi ataupun lost contact? Lost contact. Langsung? Ya, sejak peristiwa itu, sejak habis tingkatan 6 atas, dia dengan dia, saya dengan saya macam tu. Macam Hmm. memang tiada penyelesaian. Macam yang macam apa? Masa masa hari akhir di sebagai pelajar tingkatan 6 atas pun kami dua tidak bertanya, kami dua tidak senyum macam tu. Memang Hmm. betul-betul saya tidak kenal dia, dia tidak kenal saya sampai sekarang. Sampai sekarang. Tapi Jadi saya sekarang selalu juga tapi saya selalu juga lah tengok dia dari jauh. Saya doakan semoga dia oh, terus berjaya dengan apa yang dia tengah buat sekarang. Macam tu. betul. Seorang seorang kawan yang baik walaupun macam dia tidak rapat sudah dengan kawan yang dulu kalau dia apa mendoakan yang terbaik itu memang paling baik sudahlah walaupun dia tidak tahu. Jadi saya rasa mungkin cerita yang kau share hari ini sangat baiklah banyak apa tuh nilai positif yang kita boleh ambil daripada cerita si N tentang macam mana kita perlu menghargai seorang sahabat. Walaupun kita pergi di satu tempat yang baru, kita mesti ingat juga orang-orang yang stay dengan kita sebelumnya. Jangan gara-gara orang baru kita kasih tinggal dia. Begitu betul kan, En? Ya betul. Jadi apa kau punya nasihat untuk orang-orang di luar sana lah yang sedang tengok nih video? Apa yang kau mau bagi tahu dengan dia orang tentang persahabatan? Oke, kepada yang sedang dengar sekarang nih, saya nak nasihat. Hmm,
dalam hubungan, tidak kira persahabatan, tidak kira hubungan cinta, tidak kira hubungan keluarga. Memang komunikasi merupakan satu hal yang sangat-sangat penting. Hmm, Komunikasi adalah kunci untuk sesebuah hubungan itu berjalan lancar. betul. Kalau tiada komunikasi, memang hubungan kita terhenti di sana saja. Macam saya dengan dia, memang hubungan kita akan terhenti di sana kalau tiada komunikasi. Jadi yang kalau persahabatan tuh dari apa? Dari yang saya pelajari dari diri saya sendiri, sejak saya kehilangan kawan. Saya kehilangan kawan baik karena saya sendiri, disebabkan ego saya sendiri, disebabkan saya tidak komunikasi dengan baik dengan dia. Hmm, Jadi saya sarankan komunikasi adalah hal yang sangat penting. Dan setuju. dari peristiwa itu, saya dimanapun saya berada, macam sekarang saya di university, walaupun tahun akhir, saya sangat menjaga komunikasi. Kalau ada masalah, saya akan komunikasi dengan kawan-kawan saya. Hmm, Saya sangat saya tidak suka kalau orang pendam masalah macam itu. Sebab saya pernah mengalami dan rasa sakit kehilangan seseorang itu betul-betul membuatkan kita tidak tenang. Apalagi itu adalah berpuncak dari kita sendiri. hmm, Jadi saya sentiasa mengingati diri saya sendiri bahwa kita kawan ini banyak sebenarnya. Kenapa nak apa? Kenapa nak up, mm, kenapa nak satu orang macam tu? Kita boleh kawan dengan 2 orang, 3 orang macam tu. hmm, Dari dia saya belajar lah bahwa kawan pun ada komitmen dalam hidup dia sendiri. Saya pun ada komitmen sendiri. Tidak semestinya perlu bersama-sama macam tu. ya, Dia ada hal dia, saya pun ada hal saya. Jadi jangan terlampau terikat dengan sebuah hubungan sebab dia bukan milik kita, kita pun bukan milik dia. Dia hmm, macam itulah. Tapi yang paling betul. penting adalah komunikasi. Sebab komunikasi betul-betul kunci dalam sebuah hubungan. Tidak kira hubungan cinta, persahabatan, dan keluarga. Ya betul tuh En, memang komunikasi sangat penting sebab kalau ada masalah kita kita boleh bincang, Mbak, bincang baik-baik. Kalau macam kita pendam sejak itu dia punya pengakhiran memang tidak baik lah. Oke, so untuk kamu yang sedang tengok episode hari ini, saya harap kamu semua dapat ambil nilai-nilai positif daripada cerita si N. Kamu dapat lebih menghargai kamu punya sahabat. Jangan kasih tinggal sebab orang yang baru. Kalau ada masalah, ingat apa si N cakap, komunikasi itu penting. Jadi guys, kita sudah sampai di penghujung rancangan. So, saya mau ucap thank you, terima kasih banyak-banyak untuk N yang sudi kami temu bual untuk share cerita pengalaman tentang dia punya kisah persahabatan. Jadi kalau kamu orang ada apa-apa cerita ataupun luahan hati, cerita seram, cerita tentang percintaan ataupun apa-apa saja, kamu boleh kontak sabahan.my, kamu boleh terus DM kami ataupun kamu boleh komen di bawah. Nanti kami akan PM satu-satu kalau kami rasa kamu tuh berminat. Jangan juga lupa subscribe YouTube channel kami, like, komen, dan share. Sampai jumpa di episode akan datang. Bye.